Fakafetaʻi, ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua ikuna, ko e ʻOtua fakamoʻui, ko e ʻOtua mana, ko e ʻOtua fakaai. Haleluia! Fakafetaʻi ki he ʻEiki he pongipongi ni. Tau lau tāpuaki pea tau lau koloa, lau monūʻia he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻatautolu. Tau aʻusia mai e Sāpate fakaʻosi ʻo ʻEpeleli ʻo e 2021. Pea ko ʻetau lea pē ia, fakafetaʻi Sīsū hoʻo ʻofa. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOku tuku pē kita ke fakafofonga atu ʻa e tangataʻeiki palesiteni kae ʻumaʻā e faifekau ʻi he talitali loto lelei, loto fiefia kimoutolu ngaahi fāmili kotoa pē, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau ngaahi polokalama ʻi he ʻaho Pulelulu, ko e haafe ʻa e 7. Fakatokangaʻi ange, haafe ʻa e 7, kamata ʻetau lotu hūfia, hoko atu ai pē ʻa e ako Tohi Tapu. Ko e kiʻi fanongonongo, ʻoku fiemaʻu ʻa e tokotaha kotoa pē ke ne sea ʻetau ngaahi polokalama ʻi he Pulelulu pea mo e Sāpate. Sea atu mo ho ngaahi fāmili. Fiemaʻu lahi ʻaupito, ko e taha pē ʻetau ngaahi ʻevangeliō, ke aʻu atu ʻetau ngaahi polokalama ki hotau ngaahi fāmili. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke lava mai he ʻaho Pulelulu pe ko e Sāpate, kātaki ʻo meʻa hifo ki heʻetau polokalama. ʻOku laivi atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he pongipongi ni. Fakamanatu atu ai pē ʻa e lotu hūfia, lotu seini, ʻoku kei hokohoko atu ai pē. Tau fiemaʻu e lotu he ngaahi ʻaho ko eni. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai mei he ope he pongipongi ni, fē pē ʻa e tapa ʻoku ke ʻi ai. ʻOku talitali loto lelei kimoutolu ki Moʻunga Saione he pongipongi ni. Fakamālō tau kei kau mo Faifekau Peni heni he pongipongi ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau talitali makehe ʻa Sisitā Moala Lolohea he pongipongi ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taimi lahi e fepulingaki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e taimi. Talitali lelei koe Moala ki Moʻunga Saione he pongipongi ni. Huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia, fakafetaʻi. Teuteu hotau loto ke ʻave ki he ʻOtua ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō pē mei hono kakai. ʻOku taau ia mo ia ke maʻu ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō he pongipongi ni. Ko e hā e ngaahi meʻa naʻa tau fou mai ai, fakangaloki kotoa pē. Kae ʻave ki he ʻOtua e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Tataki kitautolu he pongipongi ni, ʻe kau hiva he hū pea mo e fakafetaʻi. Amen. What a beautiful day it is to be in the house of the Lord. I just want to welcome each and every one of you this morning. Why don't we rise up to our feet? Who's ready to give God the glory? Say amen. Malaki hifo ʻa Sētane ki lalo. Tuku ho ʻi he pongipongi ko eni. Pea ke tatala e pulonga ʻe ʻOtua ʻoku fakapulonga ki heʻemau mahino. Kae fakamaama kimautolu ʻe hoʻo folofola he pongipongi ni. Ko e ʻuhinga ke mau ʻoatu e nāunau ʻo taau pea ko e huafa ʻo e ʻAfiona, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi ʻoatu ʻe he tokotaha naʻa ne talitali kitautolu ʻi he pongipongi ni. Just continuing on the great welcome you had, with much respect from this morning's welcome. Kae lava ke tau kaungā kau fakataha ʻi he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he pongipongi ni. But let us both share in the, or partake in the word of the Lord this morning. ʻOku ou laveʻi pē ko e uike ni ʻe tau fakamanatu ai ʻa e Anzac Day. And I remember that this weekend, today, we are celebrating or remembering the Anzac. Ko e lea ia ʻoku ongona mai kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni. And it's a word that brings us Te tau manatuʻi ʻa kinautolu of those that we would remember, heʻikai pē ke tau fakangaloʻi. All of those who sacrificed, and we will not forget. Ko e kakai naʻa nau ʻalu ʻo tau maʻa e fonua. Men who went out and fought for our freedom. Ko e tau maʻa e tau tauʻatāina. Fighting for our nation's freedom. Naʻa nau feilaulau. They sacrificed. Ko e niʻihi naʻa nau tō tau. A lot of them, they gave up their life. Ko e niʻihi naʻa nau lavelavea. And a lot were injured. ʻOku ʻi ai mo e niʻihi naʻe uesia fakaʻatamai mo fakaloto. There were also some who returned with mental issues. Ka ʻoku tau fiemālie ʻi he ʻaho ni. But we enjoy the peace Koeʻuhi ko e feilaulau naʻa nau fai. Because of the sacrifice they gave. Kia kitautolu ko e Kalisitiane ʻi he ʻaho ni. For us as Christians, Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne tau maʻa kitautolu. There was someone who fought for us. Ke fakahaofi. To save us. Ke fakamoʻui. To give us life. Ke fakatauʻatāina. To give us freedom. Ke fakatonuhia. To set us as righteous. Ke fakamāʻoniʻoniʻi. And to make us holy. Naʻe hifo ʻo feilaulau ʻene moʻui. He came down and he gave his life. Ke mate ka ta moʻui. That he would die so we could live. ʻOfa ke ʻoua naʻa ngalo. I pray that we may never forget. Ka ke tau manatuʻi maʻu ai pē ʻa ʻene feilaulau. But to always continuously remember his sacrifice and the life he gave for us. Maʻa koe pea mo au he pongipongi. For you and I this morning. Hallelujah. Te u lave pē kiate kitautolu he pongipongi ni he kaveinga ʻoku ou lave ki ai he Paipolo, ʻi he ako Tohi Tapu. This morning I'm going to continue sharing about what we've been talking about. Ka ko e ʻaho ni te u lave mai kiate kitautolu. This morning, ʻI he taha ia ʻo e ngaahi ako ʻa Sīsū ʻi he moʻunga. I'm going to share about the teaching that Jesus shared on the mountain. Ko e tefitoʻi makatuʻunga ʻo e fakatisaipale. The core focus of discipleship Ko e angavaivai. is the humbleness. Ko e angavaivai. Is the Fakafetaʻi ki he ʻEiki. character of being humble. Tangata mo e fefine Kalisitiane. Praise the Lord, women. Ko e faʻahinga tefitoʻi moʻoni, ko e faʻahinga moʻui ia ke ta moʻui ʻaki ʻi he ʻaho ni. The poverty of spirit is the lifestyle we should be living. Talamai ʻe Mātiu vahe hono 5 veesi hono 3. In Matthew 5:3, it tells us ʻOku monūʻia ʻa e angavaivai. that blessed are the poor in spirit. He ʻoku ʻonautolu ʻa e puleʻanga ʻo e langi. For theirs is the kingdom. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku tau faifeinga ki ai ʻi he ʻaho ni. Is that not our drive? Ke tau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. That we should experience and gain the kingdom of heaven. Pea ko e akonaki eni ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. And here our Lord is teaching us ʻOku monūʻia ʻa e angavaivai. that blessed are the poor in spirit. Hallelujah. ʻOku ʻikai ke monūʻia ʻa e angamālohi. It is not the mighty or hard-spirited, but blessed is the poor spirit. Ka ʻoku monūʻia ʻa e angavaivai. Ko e anga fakatōkilalo. It is the spirit of humility. Talamai te nau maʻu ʻe kinautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. It tells us that they will gain the kingdom of heaven. ʻI he akonaki ʻa Sīsū ʻi he ngaahi tāpuaki ko eni ʻia Mātiu vahe hono 5. The blessings that Jesus teaches in chapter 5 of Matthew. ʻOku ʻomai ai ʻe he ʻEiki ʻa e meʻa ko ē ke tau fai. He gives us instructions Koeʻuhi ke lavameʻa ʻetau moʻui mo ʻetau ngāue ʻi he ʻaho ni. so that our lives can be lives of accomplishment. Hallelujah. Fakafetaʻi. Amen. Siasi, ʻoku ʻikai feʻunga pē ʻetau fanongo. Church, it is not enough just to hear the word. Kuo pau ke tau ʻai ʻe kitautolu e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ē ʻo e folofola ki heʻetau ngaahi moʻui ʻi he ʻaho ni. But to actually apply the core truths of the word. Kae lava ke tau sio ki he anga ʻo ʻetau ngāue mo e anga ʻetau moʻui ʻoku fakalakalaka ki muʻa. So that we can see progression in life, in our spiritual walk. ʻOku tau lavameʻa pea ʻoku ʻi ai ʻa e anga. And that we are accomplishing things, that we are seeing results. ʻI heʻetau mateuteu ko ē ʻa kitautolu ki heʻetau ngāue lōua, pe ko e foʻi ngāue ʻe ua. When we prepare for the double work that we have. ʻUluaki kuo pau ke tau ngaohi ʻa Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Firstly, we must make God or the Lord our first sovereign King. Hallelujah. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻalu pē ʻo maʻu lotu, pe ko ʻetau ʻalu ʻo kau ki ha kautaha lotu. It's not just going to church or becoming a member of a church. We must make the Lord our sovereign King. Hallelujah. Heʻikai ke tau kei pule ki heʻetau moʻui ka kuo pule ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu. We are no longer in charge of our lives, but Christ is. No wonder why Paul says, "It's no longer I that liveth, but Christ that liveth in me." Amen. Praise the Lord, church, this morning. Secondly, it tells us Ko ʻetau ngāue ʻi hono sino. That we are working in his body. Hallelujah. Ko fē sino ʻo e ʻEiki? Where's the body of Christ? Ko e siasi ia ʻa ia ʻoku tau kau ki ai he ʻaho ni. It is the church that you are a member of. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Kapau te tau fakaʻatā pea fakaava hotau loto. If we open up our hearts and be available to God. Ki he tefitoʻi moʻoni ko eni ʻoku ako mai kiate kitautolu. In regards to this core truth that he is teaching us. Ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni te ne fakaliliu ʻetau moʻui. It is truth that will change our lives. Hallelujah. Te ne ʻomi e faikehekehe kiate koe pea mo au he ʻaho ni. He will bring about a difference in us. Faikehekehe ʻi he tō mo e ʻikai ke lava. In a change in our situation, whether we fail or do things, whether we're able. Pe ko e lava meʻa ʻo ʻetau ngāue. In regards to work or whatever we are asked to do. Ko e feifeiātāmaki, pe ko e ʻikai ke lava. The hardship of not being able. Pe ko e fakahoko, pe ko e fakakakato. Or to complete or incomplete. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha fua ʻo ʻetau feinga. Having no result of all that we try. Pe ko ʻetau fua lahi ʻi heʻetau ngāue ʻoku fai. Versus having fruitfulness from all that we do. Hallelujah. ʻOku tau fua lahi he ʻoku fakaʻofeina kitautolu ʻe he ʻOtua. We bear fruit and great fruits because God is with us. Hallelujah. Pea ʻoku ne hanga ʻo pangi ʻetau ngaahi moʻui. And he anoints our lives. Hallelujah. Heʻikai toe ʻi ai ha meʻa ko e fakangatangata he taimi ko ē ʻoku pangi ai kitautolu ʻe he ʻOtua. We are unlimited when we are anointed by God. Because everything we touch becomes a blessing. Everywhere we go becomes blessed. Every word that we speak becomes a blessing. Everything we do is a blessing. We have been equipped by God, and He lives in us and has anointed us. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko e ngaahi fakakaukau ʻoku ako mai ʻe Sīsū kiate kitautolu. The thoughts that Jesus teaches us here ʻOku ne ʻomi ʻa e liliu. brings about the change. Hallelujah. ʻOku ne hanga ʻo tuhuʻi mai kiate kitautolu It gives us ʻa e faikehekehe ʻi he vā ʻo e poto ʻo e tangata pea mo e poto ʻo e ʻOtua. The vast difference between mankind's wisdom and the wisdom of God. Hallelujah. Manatuʻi ko e poto ʻo e tangata ʻoku fakangatangata pē ia. Because remember, the wisdom of man is limited. Ko e poto ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ha fakangatangata ki ai. The wisdom of God is unlimited. Talamai kiate kitautolu he folofola. The word tells us, Hangē ko e māʻolunga hake ʻa e langi like the sky is from the earth, ʻOku pehē ʻeku fakakaukau. is like the thoughts of God. It's like his thoughts and will for us. If we bring our thoughts to compare with the thoughts of God, Ko e faikehekehe ia ʻi he ʻaho ni. That is the difference between. Hallelujah. ʻOku ʻikai ke tau tuli mui kitautolu ki he poto ʻo e tangata. We're not chasing after the wisdom of man. Fakafetaʻi ko e poto ʻo e tangata. Praise the Lord for the wisdom man has. Ka kiate koe, ko e tangata mo e fefine Kalisitiane, But for you, as a Christian, as a believer and follower of Christ, ʻoku fakaʻatā mai e poto ʻo e ʻOtua. The wisdom of God is available to us. James tells us, if anyone lacks wisdom and understanding what to do, ask God. For when we ask God, He will provide. Our works that we do today, we require and need the wisdom of God, because it is different and it is beyond the wisdom of God. It goes beyond man. We need it today to change the way we think. The truth that God here, the Lord teaches us. It's a very hard thing to change the way we think. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku tau faʻa fanongo ai. Ko e tangata ko ē ʻoku kiʻi motuʻa, ʻikai ke toe lava liliu ʻene fakakaukau ʻana ia. Where we've heard where it says that the elderly people, their way of thinking is hard to change. But you know what? Your thought can be changed. Amen. Because when you know the full truth of the word of God, it is you that needs to firstly choose to change the way you think. Is that not what Romans 12 tells us? To not be conformed to the world, but to be completely transformed from your heart, where your thoughts are from, to change the way you think. Remember, you are living on this earth. Taimi lahi ʻoku fakafōtunga ʻa e anga ko ē ʻo ʻetau sio, the things that we see, the appearance of things, the way we see things, ʻetau ngāue, ʻetau fakafeangai, ʻi he ʻātakai ko ē ʻoku tau ʻi ai. In regards to the society and the community we live in. Ka ʻoku mahuʻinga ki he tangata Kalisitiane. But as a Christian, ʻoku ʻomai e folofola kiate kitautolu. The word is brought to us. ʻE talamai leva kiate kitautolu, fakafoʻou pe fakaliliu. And it tells us to transform, to change the way we think according to the word of God. ʻOku ngāue pē eni ia. This works. Ko e ngāue pē eni ia ʻoku fai ʻe he Laumālie ko ē ʻo e ʻOtua. These works are the works of the Holy Spirit. Ko e liliu ia heʻikai ke fai tokotaha pē ia ʻe koe. Remembering that change doesn't come about just by yourself. Ko koe ia ʻoku fiemaʻu ke ke ʻiloʻi, ʻoku fiemaʻu ke liliu. But it is you to initiate that you understand and know that you need to change. Hallelujah. Pea ʻoku tokoni leva ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ke fakamafeia mo fakamalava koe. And through your acknowledgement, the Holy Spirit empowers you to bring about the change. Ko e fengāueʻaki ʻa koe pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. That's you working together with the Holy Spirit of God. You can't just sit there and go, "I'm just gonna wait for the Holy Spirit to change me." That's not how the word of God works. Firstly, you need to acknowledge that you need change. That your thinking needs to change. It is very hard, but it is possible with the work of the Holy Spirit. ʻOku ʻikai ko ha hala faingofua. The path of discipleship is not easy. Ko hono ʻuhinga te ke fefaʻuhi koe, pea te ke fangatua koe, pea mo hoʻo fakakaukau. Because the truth is, you will fight, you will wrestle with pea mo e fakakaukau ko ē ʻa e ʻOtua. Because you battle against the way God thinks. ʻOku ʻikai ke faingofua ke tau toʻo pē ʻeta fakakaukau ʻo liʻaki. It's not like you can just pull out your way of thinking and chuck it away. It is a battle. It is a wrestle. Because you have become accustomed to your thinking. And you'll say, "Oh, well, this is just how I am, so I'm just gonna put things in my head." But the word says no. When you accept Christ in your life, there has to be a change. That life should be more and more like Christ. We can't just remain the same old, same old. That's why I say you will wrestle with your way of thinking. But if you allow the way of God, the result is you will know life. Hallelujah. Pea toe hiliō ai, ko hoʻo ngāue te ne fakahaaʻi mai ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua. And more so, you will see results from your life giving glory to God. Is that not what we desire? That we would not just show up as mankind, but the glory and the wonderfulness of God is being shown and released in all that we do. Ko e ʻuluaki tefitoʻi moʻoni. This first truth. ʻOku lau ki ai ʻi he ngaahi tāpuaki ko eni. In these beatitudes it says, ko e anga vaivai. It is the poor in spirit. ʻOku ou tui he taimi lahi, ko e anga ia hotau ʻulungaanga fakatangata. I believe a lot of times as mankind, our nature is not to be humble. Hallelujah. Fakatokangaʻi ange ʻa e ako ʻa Sīsū. Notice the teachings here of Jesus. Fakatokangaʻi ange hono fakamuʻomuʻa ʻe Sīsū e anga vaivai he ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku muimui mai. He puts forward before all other blessings ko e makatuʻunga ia ʻo e ngaahi tāpuaki ko ē ʻoku muimui mai. Humble spirit and all other blessings follow. Firstly, we must be submissive to God's Spirit. We must allow ourselves to submit. Taimi lahi ko e tangataʻeiki ʻoku ne faʻa tala mai kiate au, te ke fanongo ko ʻafē? A lot of times the old man says to me, "When are you gonna listen? When are you gonna obey and be humble?" Ko e meʻa ko eni pea ʻoku ou fakatokangaʻi. A lot of times when this is said, kuo pau ke fakavaivai ke talangofua he meʻa kotoa pē. I need to submit in all things. Taimi ʻe niʻihi ʻoku ou kumi ʻeku totonu. Because a lot of times I seek my right. ʻOku ou kumi tonuhia au. I wanna find my right. Ko e ʻuhinga ʻoku pehē, mo pehē, mo pehē. And I'll say all these excuses because of this and that. Toe pē foʻi meʻa ʻe taha. And the man would often say, "Well, just one more thing, just one more." Ako, ke ke fanongo, ke ke talangofua, ke ke fakavaivai. Be teachable, to submit, to listen and obey. So, mou sio mai mo tonu, You might be looking at me again. Oh, this lady is an angel. She's always gentle spirit. ʻOku tau kei ako kātoa pē. We are all learning, church. We are all learning. ʻOku tau kei ako kātoa pē. Every single one of us is always learning. Pea ʻoku feʻunga pē ia pea taau pea mo e tefitoʻi moʻoni ko eni ke muʻomuʻa. And no wonder and how wonderful that this blessing be the first one. ʻI he hokohoko ko ē ʻo e ngaahi tāpuaki ko eni. Before all other blessings. Ko e anga vaivai, talamai ko e fakakaukau ia ʻi he konga ko ē ʻa kitautolu ke tau ʻiloʻi. When we are humble, it is us thinking. Kapau heʻikai ke tau fakafalala fakaʻaho kitautolu kia Kalaisi. If we do not rely on Jesus Christ every single day, then we are poor, truly lost in spirit. Ko kitautolu ko ē ʻoku nau ʻiloʻi ʻoku nau anga vaivai. For those who know they are humble or practicing humble, ko kitautolu ia ʻoku monūʻia. Humility, hallelujah, they know that they are blessed. Ko e tangata anga vaivai ko ia ʻoku monūʻia. If you're a humble person, then you are a blessed person. ʻE pehē ke pehē ke ko monūʻia he ko e tangata anga vaivai au. Why don't you say that to yourself? I am blessed because I am a humble person. Hallelujah. Hallelujah. ʻOua te ke pehē koe ʻoku ke vaivai pe. Don't say that you're weak. It's not weak. Right. ʻE pehē ko te koe. It's just to yourself. I am a blessed person because I am humble. Ke fakautuutu pea lahi ake. I will grow in a multitude. I will not be wise. I will not be weak. Hallelujah. I will be humble in spirit. Hallelujah. Oh, siame pule o lahi o. Hallelujah. John, that was a bit loud. ʻOku lelei pē siame ke tau fefakavaivaiʻaki. John, it was very good that we practice humility each other, not just the ladies. Fefakavaivaiʻaki. He ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Because that is God's word. He ko kinautolu ko ē ʻoku fakavaivai. For those who are poor in spirit, ʻoku nau ʻilo kinautolu ko e pau ia ke nau ʻaʻeva kinautolu mo Kalaisi. They know for certain that they walk with Jesus. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke tokotaha koe ʻoku ke fua lahi. If you want to be someone who produces a lot of fruit in your life, then you need to practice humility every single day when you're walking with Jesus. ʻE lau e tohi ʻa Sione vahe hono 15. John 15, is that not what it says? Where it tells us that he is the true vine, and we are the branches. So we need to cling to him. We need to bear fruit because we're bound to him. We need to walk and talk with God every single day so that we can see the fruits of Christ in us. Hallelujah. Amen. Te tau kiʻi vakaiʻi ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni ʻi hono fakaikiiki pea mo hono fakamatalaʻi hono ʻuhinga. So we want to break this verse down and look at the finer parts of it. ʻUhinga ka tau lava ʻo fakafaikehekeheʻi mei he ngaahi fakakaukau ʻa ia ʻoku hala hono fakatatauʻi ki he anga vaivai. So that we can determine the truth from the false in regards to humility versus weakness. He ko e anga vaivai, talamai ko e fakakaukau ia ʻoku fakaʻuhingaʻi halaʻi. Often we translate this wrong to be humble or to be poor in spirit. Pea ko e ʻuhinga ia ʻi he foʻi konga ko eni ʻe tolu ʻo ʻetau lēsoni ko eni, te u lavelave pē ʻi he meʻa te u lava, te tau toki hoko atu pē he Pulelulu. So there's three parts to this, but I will touch on what I can today and then continue on Wednesday. He ko e lēsoni eni te tau deal mo e niʻihi ʻo e ngaahi meʻa ʻoku faʻa fakatatau halaʻi ki he anga vaivai. This lesson teaches us in regards to Ko e anga vaivai mo hotau mahuʻinga ko ē ʻo kitautolu. Issues that are wrong in describing. ʻUluaki ko e fakakaukau hala. Firstly is the wrong thinking. ʻI he ngaahi taimi, ʻi he ngaahi taimi ko e anga vaivai. Sometimes. Ko e anga vaivai. Humility or Naʻe ʻosi fehokotaki ia mo ʻete ongoʻi feifeiavale pe ko e ʻikai ke ʻi ai hato mahuʻinga. You might think that means you have no value. or your low self-esteem. ʻOku faʻa pehē fakakaukau ʻe niʻihi ia ko e anga vaivai, ko ha tokotaha ʻoku hangē ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga. Sometimes people think to be humble is to be someone who has no value. Pea ʻoku tokolahi e kau Kalisitiane ia ʻoku nau afe pea nau hehema kinautolu ia ki he faʻahinga lea ko eni. And a lot of Christians will run with this kind of thought or this worry. ʻO pehē, ko au ia ko e halaʻatā. That I am nothing at all. Ko au ia ko e meʻa noa pē au. Or I'm just any kind of person or anything. Ka ke fakatokangaʻi ʻe vave ni mai pe tuai mai. But if you notice this truth, ʻE ko e kakai ko ē ʻoku nau lea pehē, te nau iku pē kinautolu ki he tuʻunga ko ia. That those who claim to be nothing will often end up being nothing. ʻIo. Is it not? ʻOku ke fakatokangaʻi pe ʻikai? Do you not notice this? Ko e faʻahinga fakakaukau hala ia ʻi he hingoa ʻo e fakalaumālie. This is a wrong kind of thinking. Ko e pau ia te ne hanga ʻe ia ʻo taki kita. That will lead you or guide you away. Ki he tuʻunga maʻulalo ʻo ʻete hoko ko ha fefine pe ko ha tangata. To the lowest point you can go as a human being. Te ne taki ʻe ia kita ki he fakakaukau taʻeikuna. It will take you to thoughts of Pe te ne taki kita ke te ongoʻi halaia. Or you will become someone who feels Manatuʻi ko e ngaahi meʻa ko eni kātoa ko eni ʻoku ou lave atu ki ai, ʻoku fehangahangai ia pea mo e fakataumuʻa ko ē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ke tau fiefia ko ē ʻi he moʻui. Notice all these words, all these translations of it is against what God intends. Fakakaukau taʻeikuna. So if you walk around life, pe te ke ongoʻi halaia pē koe ʻi hoʻo moʻui, downcast thoughts and you just feel unrighteous and unworthy, you're unhappy. ʻOku ʻikai ke fakataumuʻa pehē mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, ko e fānau pe ko e kakai kitautolu, ko e kakai tui. The Father's intent for us as his children, as his believers. Meʻapango he taimi lahi ʻoku ʻi ai e ngaahi himi ia. Unfortunately, there are a lot of hymns. ʻOku nau hanga kinautolu ʻo fakaʻaiʻai mo fakalotolahi ʻa e faʻahinga ʻuhinga hala ko eni. That sing and encourage this kind of translation in regards to this verse. ʻOku ʻi ai e kiʻi himi te u ʻomai kiate kitautolu ʻoku pehē ʻi he pongipongi ni. For example, there's this ʻOiauē. Pea naʻe tafe ʻa e toto mei hoku Fakamoʻui. That the blood was shed from my Savior. Pea naʻe mate ʻa hoku Tuʻi. And my King died. Meʻa ni te ne līʻoa. Would it not be that he ʻa hono ʻulu laid down his head ki ha kelemutu ʻo hangē ko au. To a dirt or nothing like me. Fanongo ki he lau ʻa e himi ko eni. Notice the words here. ʻOku ou tui au ko e tangata faʻu himi ko eni, naʻe fakatumutumu ʻa ʻene moʻui. I think the scribe of this song, ʻi heʻene fakakaukau ko Kalaisi ʻe mate maʻana. Thinking about how Christ died for him. Ka ʻoku ne vakai hifo ia ki ai ko ia ia ʻoku ʻikai hano mahuʻinga, ko ia ia ʻoku hangē pē ha kelemutu. But yet putting himself down to the point of nothing. Pea ʻoku lave pē ʻa e folofola ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. The word tells us. Tala mai ʻe Siope 25 veesi hono 6. Job 25:6 tells us. Tala mai, kae huanoa ʻa e tangata ʻa ia ko e kelemutu, mo e foha ʻo e tangata ʻa ia ko e kelemutu. Ko e lea eni ʻa e tangata ia ko e kaungāmeʻa ʻo Siope. This is a statement from one of the friends of Job. Ko e taha ʻo hono ngaahi kaungāmeʻa ʻe toko tolu, naʻe ʻalu ke fakafiemālieʻi ʻa Siope ʻi heʻene faingataʻaʻia pe ko e mamahi ko ē naʻa ne fou ai. One of the three friends that went to comfort him during his time of hardship. Pea fehuʻi ai ʻe he tangata ko eni ko Pilitati. And he says, oh, this friend here questions. ʻO ne pehē ʻi he kamata mei ʻolunga ʻi he veesi ʻuluaki ʻalu hifo ai. Coming down from verse 1. ʻE fāfakatonuhia ʻi fēfē ʻa e tangata pea mo e ʻOtua. So how much less then what is man to God? Ko e fehuʻi ia ʻoku mahuʻinga pea ʻoku ngāue ia ʻi he ngaahi lēvolo kehekehe. It's a good question and there is many levels to it. ʻOku ne fakalaveaʻi ʻa e tuʻunga loto ʻo e tangata. It does provoke in man's heart. Pea ʻoku ne tuhu ia ki he ʻamanaki ʻoku maʻu he kakai ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. And it is directing people's hearts towards Christ. Ko e fehuʻi ko eni naʻa ne fai, ʻoku ne kumi ha tali. He's looking for an answer here when he asks this. Ko e kaungāmeʻa ʻo Siope ʻoku ne fakakaukau pe ʻe malava ʻa e angatonu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. So this friend is saying, what can man do in the presence of God? Mei he takafi ko ē, ki he takafi ko ē ʻo e from one cover to the other cover in the Bible. ʻOku mātuʻaki mahino e lau ia ʻa e folofola. The word is very clear in it. ʻE ʻikai ʻaupito ke angatonu ʻa e tangata ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻiate ia pē. That man cannot be righteous before God in his own right. Ka ʻia Kalaisi ʻoku malava ki he kakai angahala ke ngaohi kinautolu ke nau taau pea mo e ʻOtua. But through Jesus Christ, all man, no matter how bad, can be made right before God. ʻOku fakahaaʻi ʻe he fehuʻi ʻa e fihi ko ē ʻa e vā, pe ko e fekāingaʻaki ʻi he vā ʻo e angahala pea mo e mamahi. It's like man questioning from their hurt to God. Naʻe pipiki ʻa Pilitati ki he fakakaukau hala. This man's thought and his version of it was wrong. Ko e mamahi pe faingataʻaʻia ko ē ʻa Siope, koeʻuhi ko e angahala naʻe ʻikai ke ne vete ki he ʻOtua. He was thinking that Job was going through struggles because of his sin. Naʻe ʻikai ke pehē ia ko Siope naʻe ʻikai ʻi ai haʻane angahala. He didn't look at Job and say, "Job, you were innocent." ʻOku lave ʻa e folofola ko e tangata angatonu ʻa Siope ia. Ko e tangata naʻe manavahē kia Sihova. Because we all read, Job was a God-fearing man. Ka ke fakatokangaʻi ange moʻui ʻa Siope ʻi he vahe hono ʻuluaki. If you notice in chapter 1 of Job, Ko e meʻa eni naʻe fai ʻe Siope ʻi he ʻaho kotoa pē. Every single day he does this. Naʻa ne haʻu ʻo fai ʻa e feilaulau ʻi he ʻaho kotoa pē ki he ʻOtua. That he would come and give a sacrifice offering to God because he's covering his sins in case they have done something ki he ʻOtua. That has been sinful before God. Ko ia ai naʻe fai ai ʻe Siope ʻa e feilaulau ʻi he ʻaho kotoa pē. Every day he would give this sacrifice to God. Ka ko e ngaahi feilaulau ko ia naʻe fai ʻe Siope, And all those sacrifices he did, naʻe tuhu kotoa pē ki he feilaulau fakaʻosi ʻe fai ʻe Kalaisi. It was all a picture drawing us to the truth of what Jesus Christ did for us. Ko hono fakaʻosi ʻoku ne fakaʻilongaʻi ʻa e faʻa maʻu hala pe fakaʻuhinga hala. And lastly, he would show how we often get it wrong in regards to ʻOku ʻikai ke angatonu ha taha ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. No one is righteous before God. Ko e moʻoni, ʻiate kitautolu pē ʻoku ʻikai ke angatonu ha taha ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. That statement may be true only in regards to us on our own. Ka ʻoku pehē ʻe Pilitati ko e faʻahinga ʻo e tangata ʻe ʻikai te nau angatonu pe faitotonu, he ʻoku nau tatau pē kinautolu mo e kelemutu. But this here, this friend of Job, he describes us as not being righteous either because we are just like worms. ʻA e tangata ko eni. Now his description of us is wrong. Hallelujah. Talamai ʻoku ʻikai ke fakasiʻisiʻiʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Because God does not ʻO hangē ko eni. Make us like this. He did not make us to be like this. ʻOku vakai mai ʻa e ʻOtua God looks at us ki he kakai ko e meʻa moʻui. And he sees us as living beings. ʻOku ʻi ai honau mahuʻinga. And we have value before him. Naʻe ngaohi kitautolu ʻi he ʻīmisi mo e tatau ʻo e ʻOtua. Hence he says, "I created you in my image." Pea ʻoku mahuʻinga, pea mahuʻinga hoʻo moʻui. And you have value and worth in life. Feʻunga ʻānoa ki he ʻOtua ke ne fekauʻi mai ʻa Sīsū. Sufficient enough that God would send his son Ke ne mate, ke ne pekia maʻa kitautolu. To die for us to live. Ko hoʻo mahuʻinga ia. That is your value. Hallelujah. Sio ʻaki ʻa e sio ʻa e ʻOtua. See you how God sees you. Lea ʻaki ke ke toe mahuʻinga lahi. Speak to yourself. Speak over yourself. I am valuable because God, he pays attention to me. Ki heʻetau ʻi he loloto ʻo e angahala. Even in the depths of sin. Mo ʻetau angatuʻu ko ē ki he ʻOtua. And our disobedience to God. ʻOku kei mahuʻingaʻia mai pē ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. God still Hallelujah. Loves us and values us. ʻIa ʻAisea vahe 41 veesi 14, talamai. Isaiah 41:14. Ko e lea ia ʻa e folofola, ʻoua naʻa manavahē ʻa koe ko e kelemutu ko Sēkope. Do not be afraid. ʻOku lave ʻa e folofola ia ko eni ʻo fekauʻaki mo ʻIsileli ko e kiʻi puleʻanga siʻisiʻi pē ia. Here he's talking to his people, the Israelites, a little nation at the time. Ka ke manatuʻi naʻe fili ʻe he ʻOtua ia ʻa ʻIsileli. But remember, God, he chose Israel. Hallelujah. Ko e malu moʻoni, ko e malu moʻoni ʻoku ʻilo ia ʻi he kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. True security is knowing the grace and mercy of God. He ko e meʻa ko eni naʻe hoko ki ʻIsileli. Because of what happened to Israel, Neongo ko e taimi kotoa pē naʻa nau angatuʻu ki he ʻOtua. Even though they were disobedient to God over and over, Naʻa nau tesiʻi ʻene faʻa kātaki. They always tested his patience. ʻAki ʻenau toutou foki pē ki he tauhi tamapua. By them always continually worshiping idols. Ka naʻe toutou fakamanatu pē kiate kinautolu ʻe he ʻOtua. But God, he kept on reminding them. Ko kinautolu naʻe ʻaʻana ia. They were his. Pea ʻoku nau kei hoko pē kinautolu ko ʻene kakai fili. And they will continue to be his chosen. Hallelujah. Fakatokangaʻi ange e mahuʻinga ko ē ki he ʻOtua. See how important ʻa e puleʻanga ko ʻIsileli. And even here, his children. Ko e kakai ʻIsileli naʻe ʻikai ke nau ngāueʻi ʻe kinautolu e totonu ko eni. The Israelites, they did not earn this right. Pea naʻe ʻikai ke nau tulimui kinautolu ki ai. They sure did not follow. Ka ko e fili pē ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli. But because God chose Israel. Tuʻunga pē ʻi heʻene angalelei mo hono finangalo pē ʻoʻona. Based on his own will, his own purpose. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo ʻene fili ʻa e kakai ke hoko ko e puleʻanga ʻoku ne ʻofeina. And hence he chose them to be his beloved. Pea ki hono nāunau tokotaha pē ʻoʻona. And in his honor alone. Haleluia. Koeʻuhi ko e fili ʻe he ʻOtua hono kakai. Because God chose his people. ʻOku tuʻunga pē ʻiate ia pea maʻana ia, pea maʻana pē ia. The way he still chooses them is all based on himself. ʻO ia ai ko e malu, ʻoku ʻikai haʻu ia ʻi heʻete ʻeke ki haʻate māʻoniʻoni ʻaʻata. So protection and security does not come about your Ka ko ʻete ʻilo mo ʻete falala ko e ʻOtua ʻoku ne tauhi ʻene palōmesi. Anything you can do, but Haleluia. Because he is a God of his word. Haleluia. He chose his people. Hangē pē ko ʻIsileli ko kitautolu foki. You see, Israel is just like us. Ke tau tauʻatāina mei he ilifia. That we would be set free from fear. ʻOku puketutu kitautolu he manavahē mo e tailiili mo e ilifia. Fear constricts us. Ka ʻoku fiemaʻu kitautolu ke tau falala ki hono mālohi. But we must rely on his strength. He ko e konga tohi ko eni ʻo ʻĪsaia vahe hono 14 veesi 8 ʻalu hifo ai. From this verse in Isaiah 41:14, ʻOku fonu ia ʻi he ngaahi fakamoʻoni. It is truth. ʻO e tokanga makehe ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli mo ʻene maluʻi hono kakai fili. God had special attention for his Israelite people and how he protected them. You and I, this morning, Naʻe ʻikai ke ta fili ʻe kitaua kitaua. We did not choose ourselves. Naʻe fili kitaua ʻe he ʻOtua. We were chosen by God. Pea ʻoku mahuʻinga lahi ʻeta moʻui kiate ia. And our lives matter to him. Ko e hā e meʻa ʻi he ʻātakai ʻoku tau ilifia ki ai? What is it in your surroundings that is making you fearful? Ko e hā e meʻa ʻi he ʻātakai ʻoku tau teteteki ki ai he ʻaho ni? What is it that we are struggling with? Hangē ko hono fakahāhā ʻe he ʻOtua ʻa ʻene angatonu mo ʻene faitotonu ki ʻIsileli, ʻe pehē pē kiate koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. He is showing it to you and I today. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. ʻOku ke mahuʻinga, siasi, he pongipongi ni. You are valuable. Haleluia. Talamai kiate kitautolu. We are told. Ko e ongoʻi lelei ko ē hotau mahuʻinga. When we know our true Mei he tuʻunga fakatohitapu. value based on the scriptures. Ko e tuʻunga ia ʻoku kau ai ʻa e ngaahi meʻa ni. Hallelujah. Fiemaʻu koe ke ke sio kiate koe hangē ko e sio mo e vakai ʻa e ʻOtua. It includes things that you will see yourself as God sees you. You are not cursed. Meʻa ni ʻoku ke ongoʻi pē koe, pe ʻoku ke ʻalu holo pea ke fakakaukau ko e tokotaha malaʻia koe. Possibly are you walking around thinking yourself cursed? Talamai kiate kitautolu ia ʻi he tohi ko ē ʻa Loma. But the word tells us in Rome Vahe hono 8, 8, ʻoku ʻikai ha fakamalaʻia kiate kinautolu ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. There is no condemnation for those who belong to Christ. Hallelujah. Ko e monūʻia koe ʻa e ʻOtua. You are the beloved and blessed of God. Hallelujah. Kole pē ke tau meʻa ki ʻolunga. Please stand. ʻI he kofu meli. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Siasi ʻi he kofu meli. Church, this morning. Kuo u lave atu kiate kitautolu, ko e tefitoʻi moʻoni. I've shared the truth with you. Ko e makatuʻunga ia ʻo e ako fakatisaipale kiate kitautolu ko e siasi ʻi he ʻaho ni. A fact for us. Kuo pau ke tau hoko kitautolu ko e kakai angavaivai. Of God. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. If you want to gain the kingdom of heaven, we must put on ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ko eni.